إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Haray ko teddungal e mooɗon. Hannde kadi, alhamdulillahi rabbil alamin, karamoko meɗen Ustaz Muhammadul Amin, ɓe seenike ka studio City FM ɗo. Haray hiɗen wondi ɗo kadi e ɓee ɗo journaliste ɓe meɗen, ɗum ko neene men Khadija. Haray hiɓe salmina on. Haray hiɗen weltanoo ɓe, weltanoo ɗimmooɓe maɓɓe ɓen fow, haa hewta directeur on, haa hewta jooma radio on. Kamɓe wo, enen wo, yo Allaahu yoɓ en en fow ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo nde ndee ɗoo moƴƴere feƴƴi, haray hiɗen anndi julde nden juulaama e jam, layyaaji ɗin feƴƴi e jam, hajju on kañum kadi neeɓataa hara wonii feƴƴi e jam. Yo Alla artinan en kadi hajjuɓe men ɓen e jam, jaɓɓoɗen kadi ɓe e jam, hara en jaɓɓoraali ɓe kadi bidaa e sirku. Yo Allaahu on arsuku en jaɓɓoragol ɓe no moƴƴiri. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ɓayru ko wonɗen e gollande kon fow, gila e dewe ɗen fow, ko wonɗon e waɗde kon fow, haray ko fii no heɓiren aljanna. Haray hannde ko ɗum ɗon karamoko me'en, Ustaz Muhammadul Amin, woni ko yooɓanii en. Haray ko teddungal e mooɗon. Haray non, ɗum ɗoo ko en watta yila, ɓurten kadi wattande yila, ɓurten ɓattaade ka laawol kisal, ɓurten ɓattaade ka Radio City FM, haray jentoɗen ɗii ɗoo maakuuji. Si minitaaji ɗi wonii 30, men jonnay on micro on, ɓurton lannditaade ko on faamaali faamon, ɓurton ɓeydaade, inchallah. Haray ko min musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray tafaddal ya Oustaz, ko tooli mooɗon. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، haray toujours, inchallahu, haray ko Mouhammadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwar, woni ko wonduɗon e radio barkinaaɗo, ɗum ko City FM, no ɓe maakiri non, 88.1, wonɗo Koloma ɗo. Haray toujours jeyaaɗo Kaytunte Ba. Haray kañum e Cheikh Mouhammad Julde no ɓe maakiri ɗo ni, woni e waɗde yewtere nden e nden jumaare ɓurnde moƴƴude e jumaaje ɗen. Haray toujours, inchallahu, numéro radio on no ɗo, haray toujours ko 622 83 46 46. So wonoyi no ɓe maakiri non, yewtoyaama haa hella 30 ma takko ɗon. Haray, inchallahu, on tuma men waawoyay on jonnude no ɓe maakiri non lannde ɗen. Haray yewtere nden ko fii telemma sababuuji naadayɗi neɗɗo ka aljanna. Ko ɗum woni yewtere nden hannde, Cheikh Mouhammad Julde. Alhamdulillah, ko tooli mooɗon yewtere labbaande, yewtere hittunde. Je Cheikh Mouhammad Julde, Naam. Hino ari ka Alqur'aana tedduɗo. Naam. Sababuuji naadayɗi neɗɗo ka aljanna. Naam. E ɗin sababuuji, himo kontani en ɗo buy, en waaway yewtude haa ka Allah lanɗo gooto on hoddiri o, en gaynitoyto yeeso, Inchallah. Heddiiɗi, inchallah. Inchallah. E o wii ɗo, e hino ɗo, 30 sababan li dukhulil janna, li sababi dukhulil janna. Alhamdulillah. No jeyaa e majji aranun ɗum, al iman, al iman wal amalu salih. Naam. Ɓe nganndi imaanu on, toujours si innaama iman gomɗingol, no jeyaa e sabu mo naadayɗo neɗɗo aljanna, nde o hoolorta Allahu subhanahu wa ta'ala, nde o gomɗinta Allah tabaraka wa ta'ala, haray toujours on liimaanu hino takkondiri e golle moƴƴe. Inchallah. Cheikh, haray no takkondiri e golle moƴƴe. Inchallah. Golle moƴƴe ɗen, ɗum ɗon on toujours haray ko nokku ka neɗɗo waawata ɓeydaade moƴƴa non. Haray ko ɗum ɗon woni gomɗingol ngol, Seex. Naatugol aljanna ngol hino takkondiri e golle moƴƴe ɗen. Al iman wal amalu salih. Ko ɗum si Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yewti e yeeso o aaya wonɗo arde ɗo. Kono ɓe wi'i, alhamdulillah, won golle moƴƴe ɗen, ɗum si innaama amalu salih, ɗum no ɗuuɗi. Golle moƴƴe no ɗuuɗi. Ko o tigi faggitoto baraaji mawɗi ko waawata mo hewtinde ka aljanna. Ko ɗum si Allahu Lanɗo goo ton daali ka Alqur'an: "Walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun." Ka Suratul Baqara. Allahumma ij'alna ma'ahum. Amin ya Rabbi. Ɓen gomɗinɓe Allah ɓe golli golleeji moƴƴi. Seex, ko ɓen woni wonoyta yimɓe aljanna ɓen. Ko ton ɓe heddoto. Yo Allah waɗu e maɓɓe. Amin, amin, amin. Aayeeje non ko ari fii telemma ɗii ɗoo ɗiɗi. Ɗee tugaale ɗoo ɗiɗi. Hino ɗuuɗi, Seex. Allahu akbar. Si innaama iman, o iman e golle moƴƴe ɗen. Aayeeje Qur'aana buy no ari no yewti e fii muɗum. On faami? Haray no suuratuuji bus, wano ka Suuratul Baqara no jantorɗen ni, Inchallah. Wano ka Suuratul Kahfi, wano Suuratul Hajji, wano Suuratul Fatih, Suuratul Hadidi, Suuratul Taghabun, Suuratul Talaq, Suuratul Buruj, Suuratul Bayyina, Suuratul Mu'minun, Suuratul Ankabut. Ɗee ɗoo fof no yewti fii gomɗin li iman e golle moƴƴe. Allahu akbar. Ɗum ɗoo non, ɗii ɗoo ɗiɗi ko sababuuji naadayɗi neɗɗo aljanna. On jaaraama. Si o tigi woni o gomɗini Allah, ko selli, o golli golle moƴƴe, ko laawol aljanna non, Seex. On jaaraama, Ustaz. Haray ɗum ɗon no jeyaa e sababu, yani sabu tammo on. Kadi ko sabu tammo on, e kadi attaqwa. Kulol Allah. Allahu akbar. Kulol Allah kadi no jeyaa e sabu ko naadata neɗɗo aljanna. Ayi, ko honɗum woni kulol Allah? Al khawfu min al jalil. Wal amalu, e gollirgol bit tanzili. Ko tippinaa kon, Qur'aana on. Allahu akbar. E maa ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Inchallah. On faami? Ɗii ɗoo, si tawii neɗɗo hebilorii ɗi, o hulii Allah, o jokkii ɗi, o heɓii sababu tammo naadoowo mo ka aljanna. Machallah. Ɗum ɗon kadi ko teddungal e julɓe ɓen, Seex. On jaaraama, albarka. Ko non, e ɗum ɗon kañum kadi, e Joomiraaɗo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki. E ɓe telemma ka ɗum, ka kulol Allah. On faami? Kulol Allah ngol ko jortagol baraaji ka Allah. On faami? O acca yeddugol Allah. Machallah. Yani a gollay ɗoftaare Allah, ko welata Allah kon. On faami? Wano ardiri ka kitaabu wa sunna non. Ka Qur'aana e ka sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haray ɗa jorti baraaji ɗin ka Allah. Ɗum ɗon on, hiɗa woɗɗiti yeddugol Allah. Machallah. On faami? Hiɗa huli Allah. Huli lette Allah ɗen. Ɗum ɗon si tawi woni hawri a waɗi ɗum, haray a jeyaama e hulɓe Allah. On jaaraama. So a jeyaama, a heɓi haray ka sabu tammo naadoowo aljanna. Machallah. Sabu Allahu Lanɗo gooto no daali ka Alqur'aan: "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun." Machallah. Anndu no hulooɓe Allah ɓen, ɓe nder aljannaaji e canɗi. Uyun. Allahumma ij'alna ma'ahum. Amin ya Rabbi, Seex. Inchallah. O ayano, ko ni Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ɗum Inchallah. e sifori. No Suratul Hijr. Tayyib. Ko non Jooma daali. On faami? "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard u'iddat lil muttaqin." Machallah. Ko ni Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Adondire e ɗum ɗo. Inchallah. Ɗaɓɓugol yaade asamaawuji ɗin jeeɗiɗi e leyɗe jeeɗiɗi. Machallah. Ɗum ɗo on maranaama lil muttaqina. U'iddat lil muttaqina. Ɓurooɓe Allah ɓen. Jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ɓe maaki, ɓe akthar ma yudkhilu nnas aljanna, ko ɓurata naadude yimɓe ɓen aljanna, taqwallahi wa husnul khuluq. Machallah. Ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Allahu akbar. Ɗum ko teddungal meɗen. On jaaraama. Yo Allah newnan en ɗum. Amin ya Rabbi. Inchallah. O tigi o rento ɗum. Wa akthar ma yudkhilu nnar. Ko ɓurata naadude yimɓe ɓen ka yiite, Seex. E Al-famu wal farji. Allahu akbar. Ko hunduko kon e awra on. Allahu akbar. Ko ɗii ɗoo ɓurata naadude yimɓe ɓen. Yo Allah newnan en rentagol. Allah newnan en rentoɗen. Allahu akbar. Konnuɗo yimɓe ɓen. No hulɓini. Ustaz. Ukkagol e ko alaa e laawol mum. Wowla e ko alaa e laawol mum. No jaɓataa wowlude innde Allah e innde Nelaaɗo, haaju mum alaa e ɗum. Jooɗoo ayna wure mum ataaya ñallal fow. Ñallal fow enen no wowla ko wowli wo. Seex, Allah yurma en. Ngu jamaanu. Allahu akbar. Ko non won yimɓe ɓe wona e ne'ireede. Ustaz, no yurmi. Sa jooɗodii e maɓɓe. Naam. Hannde ko ɗii ɗoo yewtereeji tun nanata fii No yurmi. Wowlugol fii banndiyaagal. No yurmi. Maa fii balonje bonɗe. Maa yimɓe banndiiɓe. Allahu akbar. Fii Nulaaɗo e ɓeynguure mum wowletaake. A nanataa gooto non ɗon enen Islaam on. Ko on wi'i huunde kari wi'i. Allahu akbar. Ɓe ñalli ɗon haa nde tuma de ɓe wowlataa ɗum. La yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah. Hatta ya'lama hukma Allah. Wallahi. Ka suura kala Akhdari no wonde. Haa o tigi annda ñaawoore Allah. Kala golle ɗe gollata. Pellet. Hita gollo o anndaali ko honɗum Allah ñaawoore mum. Pellet ɗum. Jooni non yimɓe ɓen jooɗo. Wowlay ko woni wo. Pellet. Hay gooto haɓɓitoto. Ngal ɗengal. Anndataa huunde e juuɗe ma so wanaa hara ko si yeddondiri e ma, heɓii ɗon gokkun ko yaha wowloya. Kono janngataa, heɗotaako. Allahu akbar. Juuluɗe ɗen no wiidi. Allahu akbar. Konnguɗi ɗin sifotaako seeɗa. Allahu akbar. So a ndaarii ɗum, a taway no yurmi. Yejjita ko woni e wolde kon fof no arrestreede. Yejjita fof. No filmeede. No woodi. No filmeede. Pellet. Enen tun jogiɗen filmu. Pellet ɗum. Leydi ndin no filmude. Leydi ndin no filmude. Pellet. Subhanallah. Yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Yawma izin tuhaddisu akhbaraha. Seex, wallahi ndi yewtay kala ko wowla e hoore mayri, ko waɗa e mayri fof, leydi ndin ndi yewtay. Pellet ɗum sa. Subhanallah. Ko ndi filmata kon, caméra on bonata. Bonata. Caméra on bonata. Pellet. Caméra on bonata. Caméra Allah bonata. Pellet. Subhanallah. Pellet ɗum, ustaz. Sa yi ɗum ɗo fof hiɗe yeeteede, ko mawnugol huunde nde waɗi. Pellet ɗum, ustaz. Pellet. Ko wonoɗa yewtede kon, waɗay. Pellet ɗum, ustaz. Yo yimɓe ɓen ɗaɓɓo aljanna. Koni yo yimɓe ɗaɓɓo aljanna. Ko ɗum ɓe tagira fii mum. Ko ɗo ɗo ɗaɓɓoto. Ko si ɗa selli waawa ɗaɓɓude. Pellet ɗum. Ko ɗo kadi ɗaɓɓoto. Pellet. So acci ɗon on, woni wo ko woodi ka wonkii ma ko bonni. Haray fala talumanna illa nafsak. Fel hoore ma. Perdi. Woɓɓe ɓen arino timmini. Wakkilike timmini. Pellet. An kadi sa jeyaama e ɓen, alhamdulillah. Pellet. Tawi non ko ɓeeɗa suɓiɗa jeyeede e mum. Haray felu hoore ma. Pellet ɗum, ustaz. Yimɓe watta yiili. Awa, on jaaraama. Awa, ko ɗum ɗo hunduko kon. Naam. E farja on. On jaaraama. Ko reenetee ɗum. Awra on yo tigi reeno. On jaaraama. Yo tigi reeno hoore muɗum. On jaaraama, ustaz. Subhanallah, Allah dannden bone seytaane. Few. Yo yimɓe reeno hoore mum. On jaaraama, albarka. O ɗo woni sabu tammo. Naam. Mo naadoowo aljanna. On jaaraama. Si yo tigi huli Allah, o rentike e piiji bonɗi ɗi. Inchallah. Yo Allah newna en. Amiin ya Rabbi. A sababu rabi, Seex. Naam. Sabu nayaɓo on. Ko wi'noɗen naane bi ta'atullah, naam, ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Allah daali, "Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar. Masha Allah. Wa man yatawalla Masha Allah. yu'adhibhu adhaban alima." Allahu akbar. Ka Suratul Fatih. Masha Allah. Yo Allah on fottindino en ka aljannaaji, enen e jentiiɓe ɓen fow. Amiin ya Rabbi. Waɗa en ton, hara en hiwrondira, en salmondiray. Amiin ya Rabbi. En weeriday. Amiin ya Rabbi. Masha Allah, hara ko Jannatul Firdaus. Hara ko Jannatul Firdaus. Inchallah, masha Allah. Kala ɗoftiiɗo Allah. Naam. Yani jokkuɗo Qur'aana on. Naam. Wa rasulahu e nulaaɗo makko on. Masha Allah. Ko ɓee ɗoo de innaɗaa ya jokku. Inchallah. So a jokki ko wonaa ɓee ɗoo, a inni an a wuuray e diina kan ko wonaa ɓee ɗoo. Ko winndaaki e deftere. Pellet. Haray felu hoore ma. No woniri, ustaz. Qur'aana on e nulaaɗo e men on. Kala jokkuɗo ɗii ɗoo, si o tigi ɗoftike Allah, naam, o ɗoftike nulaaɗo, naam, maanaa o jokki qaala Allahu wa qaala Rasul. Naam. Allah naaday mo aljannaaji ɗi annduɗaa no ila canɗi e ley muuɗum. Inchallah. Faami? Inchallah. Wa man yatawalla, mo jaɓaali. Inni an min haaju an alaa mi jokkata, wonaa ɓe ɗum ɗoo mi jokkata. Haray, inchallah, yu'adhibhu adhaban shadida. Allahu akbar. Alima. Allahu akbar. Allah lette mo lette muusuɗe. Allahu akbar. Allah non inni ko muusuɗe. Yo Allah dandu en. So wi'ino muusi, muusay. Muusay. Muusay, Seex. Letti ɗum, ustaz. Wallahi. Naam, ustaz. Haray ko yimɓe yo watta yiili. Jaaraama. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Hadiise mo Abu Hurayra fillani en. Naam. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Masha Allah. Mofte ɗen fof, yimɓe, julɓe fof naata aljanna so wonaa on saliiɗo. Qaalu ya Rasulallah wa man ya'ba? Ɓe inni, enen Nulaaɗo, ko hombo salotoo naatde aljanna? Qaala man ata'ani dakhala aljanna. Allah. Wa man asani, ha? Naam. Wa man asani, ha? faqad aba. Allahu akbar. Mo ɗofti kala o naata aljanna. Machallah. Mo jokkaali ko mi wi'i kon, haray o salike. So o ɗoftaaki, haray o salike. Ɗoftaaki. Ko ɗum ko yo a ɗofto Allah, jokka Nulaaɗo. Machallah. Wata yimɓe ɓen innu menen ɗe hadiiseeje Nulaaɗo menen koyni e ni, ɓe jokkataa. Jokken defte hadiise Nulaaɗo selluɗe ɗen. On jaaraama. Defte ɗen no woodi, Bukhari e Muslim e Nisa'i, Inchallah. Tirmizi, Inchallah. Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma. Naam. Ɗe hadiiseeje selluɗe ɗen yo jokke. Wonaa Qur'aana on tun. Wonaa Qur'aana on tun. Naam. Ko yo Qur'aana on e hadiisaaji ɗin e jokke. Yo ɗin jokke. On jaaraama, Ustaz. Ko ɗum ɗo firinta Qur'aana on. Few, few, ko ɗum faaminta Qur'aana on. Ɗum faaminta Qur'aana on. Few. Wata yimɓe ɓen innu, Qur'aana on yoni, ko ɗum jooni ɓe woni inde Qur'aana yoni. On tigi waata salligaade, o waata juulude. Si tawi o wi'i Qur'aana yoni. So o maayi ko ɓe sikkude so jannganaama. Pellet, ber aayeeje arɗe ɗen ka Qur'aana yonanaamo dalil ko o salligora. Yonanaamo dalil. Aayeeje arɗe ɗen tun ka Qur'aana yonanaama ko o juulira. Yonanaama ko o juulira. Ko maa hadisaaji ɗi wallito. Maa hadisaaji ɗi wallito. Pellet. Waqtu on ko darɗe nayi. Few. Ɗum alaa ka nder Alqur'aana. Ayi. Ɗum ka hadiseeje Nelaaɗo. Pellet. Ko ɗum si Allah yamiri en ko en jokku ko kanko Allah ko wi'i kon. Naam. Jokken ko Nulaaɗo maaki. No woniri, wa man yuti illaha wa rasulah. Naam. Yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Inchallah. No wiruɗen ni. Inchallah. O naaday mo aljannaaji ɗi annduɗaa ko canɗi ilata e ɗum wara basenji no le. Inchallah. No moƴƴinana ton. Inchallah. Mo jaɓaali, wa man yatawalla. Mo urnike, o salike ɗum ɗo. Menen haaju amen alaa e ɗum. Yu'adhibu adhaban alima. Pellet. Allah lettoya mo lette Muusa. Pellet ɗum. Ɓay ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, mo ɗofti kala o naata aljanna. Naam. Mo yeddi lan on haray o salike. Ɗum ɗo non ko en anndu, wonaa en yeddu Nelaaɗo. Njaaraama. Ko en ɗofto Allah. Njaaraama. Jokken Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inchallah. Oɗo sabu, o ɗoftaare Allah, ko sabu nayaɓo e naatugol aljanna. On jaaraama. No jeyaa e sababuuji ɗin kadi, Seex. Naam. As-sababul khamis, sabu jowaɓo on. Naam. Mo ɓe al-jihadu fi sabilillah. Machallah. Ko añaa kon, ko ɓe inni wo ko en wallin Qur'aana. Wo wata en waɗu jihaad. Wata en haɓu. Fii wata en ɓantu diina kan wo. Kono en naatata ka diina maɓɓe kan. Ko interdit ka. Ko yo neɗɗo wonir ni tun, o wona fuufala fuu. O wona fuufala fuu. Diina kan kañum wonaa yo heɓu doole. Wonaa yo heɓu doole. Wonaa yo ka haɓane. Wonaa yo ka ɓante. Wonaa yo ka ɓante. Ko haɗaa kon, ko harmi kon, ko haɓugol tooña. La ilaha illallah. Ko haɓugol yedda, ko haɓugol lorra. Awa, Seex. Naam. Jihaadu fi sabilillah hino wona bil qatli. Naam. Hino wona ka haɓugol. Ko jihaad kaafaaje waɗi haa lislaam on naata. No mari façonji. Naam. No mari façonji. Naam. Hino wona ka bin nafsi, ka wonki. Naam. Hino wona ka jawdi. Inchallah. Ɗiɗo fop, julɗo no ɓantira ɗi laawol diina Allah. On jaaraama. Kono jooni ko honno ɓe jaɓata ittude hay zakka? Ɓantugol laawol diina Allah. No woodi ɓe ittata zakka few. Ma woɓɓe si itti zakka, no ƴettude waɗana o miskina ɗo 100 000. Ya waɗanoya o to 100 000, waɗanoya o to 50 000. Ɓe inna ɓe itti zakka. Hara se a walluno gooto on, o woni kanko kadi ittoyoowo ko arata, haray a ɗuyti, a ɓeydi kadi ɗuytude. Haray a ɓeydi uytude. Pellet. Haray a walli. Pellet. Kono ko gañanaandi non. Moƴƴa few. Yo Allah faami en ka diina. Allah faami en diina. O arti ka en gollitirgol ka ɗo diina. Haray non ko maaku ɗon kon, Ustaz, no jeya e ɗee ɗo golle moƴƴe. Naam. Jaɓɓoragol ɓee ɗo hajjunkooɓe hara na bidi'a e sirku. Seex. Ndaare alhaaliiji ko fewndi. Ndaare si hajjiyanke arii ɗo, ko ɓe woni e waɗde tilli sohoy. Ɓe adda ɓe waɗa zamzam. Gorko e debbo fop ara salmina debbo. Artuɗo hajju o ko ma o hirsa. Salmina. Ɓe inna ko ma o hirsa. Ɓe inna si tawi woni o hirsi, ko ma o ara, haray mo addi hunde kaari. Addi jikkuɗo, addi hunde kaari. E neldi yimɓe. Woɓɓe ɓen on tuma nana, on tuma ɓe janngana mo. O kaalisi waɗe e horde, desine ko waɗe. Ɗum ɗo fop ko kereya ɗum. Ko kereya ɗum ko windaaki. Pellet. Windaaki. Pellet. Wonɓe e waɗde ɗum ɓe yo ɓe faamu si wonii ko ɓe waɗirta ɗum ko fii yo ɓe waɗu heɓu baraaji. Honno heɓinoowo baraaji on dey, jaɓoowo o wanaa ni o wi'iri. Wanaa ni o wi'iri. Wanaa ni o wi'iri few. Wanaa ni o wi'iri dey. Si tawi a hewti, a hiwroyke hajjuyanke. Naam. Ko ya a innu mo, ya hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran. Alhamdulillah. Hajju moƴƴo. Ara kadi. E yaadu, e yahugol Safa e Marwa, yo Allah waɗane ko moƴƴi. Naam. Yo waɗane hajju ma, hajju moƴƴo. Lanni, arta. Inchallah. Kono ɓe, ko mawɗo hono ma. Ɗum wonaa ko saatinte. Ko ma, ɗum wonaa ko saatinte. Ɗum wonaa ko haldante. Wonaa ko haldante. Ɗum wonaa ko mooɓondirante. Woɓɓe ɓen hirsay ɗo hirsoya Fuuta. Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗi bidiyaaji Allah on. Honno ittu barke e ɗi bidiyaaji. Torke Allah, Allah sansan en ɗum. Sansana en ɗum ɗo few, artira en ka laawol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No hulɓini, Seex. Si en ndaari no sahaabaaɓe ɓen hajjiroyno, e no ɓe artirino, Naam. e no ɓe jaɓɓorano, pellet wanaa no buy woni e waɗirde. La ilaha illallah. No hulɓini, Ustaz. Ko haray ko tugalal ma e tugalal Islam ɗen tottoyɗaa. Pellet ɗum. Ko sa an kadi ko du'antoɗaa yimɓe, yo Allah lanɗo gooto on newnan mo, mo heɓaali feere, o no yaara. Pellet ɗum, Ustaz. Allah hokku mo feere no Pellet ɗum, Ustaz. Ko ɗum ɗon ɗum anniɗaa, wonaa on ndema. Kono a nanay ɓe inna yo du'o ko du'oyi o jaaboto, ko waɗi woni e ni. Allahu akbar. Ɗum woni ni e ni. Awa, ko yahen ɗaɓɓen du'a e makko. Allahu akbar. Ko o du'anto yimɓe ɓen kon bonaa si du'aawuji ɗin no selli. Si du'aaji ɗin no selli, bonaa. Si bidiya e sirku tawtaali, salmondirgol e rewɓe jananɓe tawtaali, lorrindirgol tawtaali, mooɓugol ɗo yimɓe, mooɓa ɗo, hirsa ɗo, mooɓoya kadi hirsoya Fuuta. Ha, ɗum ɗo dey en yi'aali dalilji ɗum ɗo ka deftere, en yi'aali dalilji ɗum ɗo ka sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay ñawloto sooda nagge. Woɓɓe kadi wonay sabu sa ɗum wadda ɓe israaɓe maɓɓe goy. No hulɓini. Ko ni, Seex. No hulɓini haa feƴƴiti. Watta yiili. Ɗum ɗo dey tawaaka e sabuuji wonayɗi sabu on tigi naata aljanna. E ɗiɗi wonɗon e lintande ɗo. Jente ɗiɗo moƴƴa dey. Naam, Ustaz. Ɗoftaare Allah nden. Pellet. A waɗay ko Allah wi kon. Few. Waɗa ko Nulaaɗo wi kon. Merci. Si Nulaaɗo waɗaali. Shukran. Alaa ko inna a waɗay. Jazakumullahu khairan. Yo yimɓe ɓen accu. Aljanna ɗo ko heɓorta ko iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo. Pellet. Jokken Qur'aana e Sunna. Si naa ɗum ko dépensa kon fof ko perdi. So wanaa ɗum haray ko perde. Pellet ɗum, Ustaz. O yimɓe ɓe ngaccu. On jaaraama. Ɓe kam, ɓe sikkude. Naam. Sunna ko laawol ni, annda ko laawol Nelaaɗo. Pellet ɗum. So a acci, a acci laawol Nelaaɗo. Pellet ɗum. Yo yimɓe nganndu ɗum ɗon, ɓe On jaaraama, Ustaz, albarka, men weltanike on, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Naam. Haray miɗo anndintina on ko woni en e maakande oɗo maaku ko Ustaz Muhammadul Amin. Haray tigi tigi on, o weltanaama, on duwanaama, on jarnaama. Haray Ustaz weltane kadi musiɓɓe ɓen ka yaasi. Hiɓe jenti fewndo ɗo e nder leyɗe ɗen e aduna Allah on ka ɗuuɗi, hiɓe jenti Radio City FM on. Haray weltaneɓe ka laawol kisal. Haray hiɓe windande on ga ko laba. Tigi tigi on lintataako e moƴƴereeji ko ɓe woni e winndude ga kon. Haray en weltanike ɓe kamɓe kadi. En weltanike ɓe, Ustaz. Haray naam, Ustaz. Hiɗe wi'i ɓe jazahumullahu anna khayra. Inchallah. Allah yoɓ ɓe ko ɓuri mon. Inchallah. Tentini non ɓeya kañum kadi ɗiɗo wonɓe Angleterre aden e moodi mum. Allahu akbar. Ɓen kadi non no weltana. Hiɓe weltana. Fota fota. Hiɓe weltana. Hiɓe yiɗi diina kan. Ajijatu e moodi mum, ɓe weltana. On jaaraama, Ustaz. Ɓe yiɗi diina kan. On jaaraama. E weltanike ɓe moƴƴa. Moƴƴa non. On jaaraama, ɓe weltanaama. Haray ɓe weltanaama. Awa, inchallah, Ustaz. Continue. Continue. Ɗi sabuuji naate, wona ɗi sabu on tigi heɓa aljanna ɗo. Ɗi no haana faameede, naam, Ustaz. As-sababul khamis. Naam. No wiiruɗen non, e waɗugol jihaad fi sabilillahi. Naam. No jeyaa e façonji buy. Naam. Wonkii kin, e jawle ɗen. Naam. E ɗum ɗon fof waɗay. Naam. Haray yo ɓe tigi anndu, Allah lanɗo gooto no daali, No woni. "Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yuqatiluna fi sabilillah." Naam. Ɗum ɗo ko Allahu lanɗo gooto on daali. "Yuqatiluna fi sabilillah. Naam. Fa yuqtaluna wa yaqtuluna. Naam. Wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal Qur'an." Masha Allah. Ɗum ɗo ko ni Allahu lanɗo gooto on daali. Allahu akbar. Ko non jooma daalel kadi. "Ya ayyuhalladhina amanu, Naam. hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Insha Allah. Tu'minuna billahi wa rasulihi Naam. wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Naam. Dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Naam. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Shukran. Wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Dhalika al-fawzul azim." Masha Allah. Ko ni Allah nan. Allahumma ij'alna ma'ahum. Allahumma amin. Allahumma ij'alna ma'ahum. Amin. Ɓe waɗooɓe jihaadu fi sabilillah. Naam. Ɓe ɓanta laawol diina Allah kan. Naam. Jawle maɓɓe ɗen, e wonkiiji maɓɓe ɗin, Naam. e doole maɓɓe ɗen fof ɓe waɗude. Naam. Si ɓe maayi e nder mum, Naam. ɓe woni ɓe, si ɓe heddike e nder mum, Naam. maa ɓe waraama, anndu haray ɓe heɓii fodoore ka Allah. Inchallah. Allah lanɗo gooto no fodi ɓe. Inchallah. Gila ka Tawreeta, ka Injiila, e ka Qur'aana ɗo fow, wondema ɓe heɓay aljanna. On jaaraama. Allah lanɗo gooto haforanay ɓe junubaaji. Inchallah. Haray jooni on weltanaama, Oustaz. Naam. On jarnaama fota, haray tigi tigi on. Naam. Neɓata hewta leer on ka tolnete jama on ɗon. Naam. Haray tigi tigi on. Naam. Honno continue taw seeɗa, no heddi seeɗa. Naam. On tuma hara en waaway hollitude jama on, inchallah. Naam, inchallah, Oustaz. E sababu sadis, Naam. sabu jeegaɓo on, fa tawba. Allahu akbar. Ko tuubuubuyee on. Fa tawba. At-tawbatu Naam. tajubbu ma qablaha. Allahu akbar. Yaafanto ko feƴƴi kon tuubuubuyee. Yo julɗo tuubo. Machallah. Wata mawnintino tuubo, anngal tuubuubuyee. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, Naam. "At-taibu mina dhanbi kaman la dhanba lahu." Machallah. E ɗum ko neema, Oustaz. Mo tuubi. Oustaz, yaafaneede zunuubu ko moƴƴere goy. Allahu akbar. Ɗi zunubaaji si tawno ɗi yaafatanooke, naataynooɓe aljanna fanɗay. Allahu akbar. Pellet ɗum, Oustaz. Ɗum non. O yaafaneede zunuubu, ɗum ko moƴƴere goy. Ko geɓal Allah. Pellet ɗum, Oustaz. Si o tigi tuubi laaɓi, o jokki sunna on, o huli Allah, o ɗoftike Allah, o rewi Allah, o sakkike jawɗe sabilillah. Naam. O yurmaama yimɓe Allah ɓe. Naam. Pellet, Allah yurmete mo, o naata, Allah naaday mo aljanna. Inchallah, yo Allah naado en. Amin. Mo tuubi, Naam. laaɓi pose junuubu. Wa'ay wasi tawi o heɓaano junuubu. Subhanallah. No, ɗum ko neema, ɗum ko moƴƴere, ɗum ko jam. Ko ɗum si Allah daali. Naam. Ka Alqur'aan, "Illa man taaba wa amana wa amila salihan, Machallah. fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a." Machallah. Mo tuubi, wonaa ɓen tuubuɓe, ɓe golluɓe ko moƴƴi, Naam. ɓen ɓe naatay aljanna, Naam. ɓe tooñetaake ton hay huunde. Machallah. Ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti ɗum. O woni sabu jeegaɓo on. Tuubuubuyee on. Jaaraama. O tigi o tuubay o laɓɓina. Naam. Wonaa mi tuubalta ko Si mo jogani yimɓe ɓen o jonnita. O jogani yimɓe ɓen o jonnita. Si mo bonni Allah o jeeja mo yo accan mo. O jeeja mo. O reeno e yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen do si accanay on tigi ko gaagoy. Ko ga. Si lumboyaama to haray karahan goɗɗo acciranta goɗɗo dey. O toro bonnuɓe mo ɓen hakke. Eyo, ɓe on tigi bonni ɓe wooyi o toro ɓe hakke. Allah koko waɗɗa mo kon. Naam. Ko ɗum ɗon torotoɗaa mo o wi'a mi yaafike. Inchallah. Kono min e an ko waɗindirɗen kon. Inchallah. En torondira yaafondiren ɗo. Si yiɗo on tigi no jogani goɗɗo yo jonnitu dey. Ko ɗum ɗon dey. On jaaraama, Oustaz. Ɗum ɗo yimɓe watta yiili. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon ɓuri, Cheikh. Naam. Ɗo ɗon woni sabu jeegaɓo on. Inchallah. Sabu jeeɗiɗaɓo on. Naam. En no anndi ko takko ɗo wonde ŋeerde. Inchallah. Sababu jeeɗiɗaɓo. Naam. Al istiqamatu ala dinillah. Machallah. Ñiiɓugol ka diina Allah, Cheikh. Machallah. Wonaa hannde miɗo ɗo. Hannde miɗo ɗo. Allahu akbar. Hannde ko mi ɗum ɗo ko, janngo ko mi ɗum ɗo. Allahu akbar. Janngo ko mi ɗum ɗo. Hannde ko a julɗo, janngo ko a keefeero. Janngo ko a keefeero. Janngo ko a bidiyayankeejo. Gollata ko moƴƴi, suumay feƴƴi. Lanni. Jooni lanni. Ɗum ɗon haray moƴƴaali. A nani? Jaaraama. Wonaa non. Jaaraama. Sabu Allah no daali ka Alqur'aan. Naam. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Naam. Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Machallah. Ulaika ashabul janna. Pellet. Khalidina fiha. Pellet. Jazaan bima kanu ya'malun. Pellet. Suratul Ahqaf. Machallah. O aya no Suratul Ahqaf. On jaaraama. Ɓe gomɗinɓe Allah. Naam. Ɓe wi'i menen dey, meɗen wonani Allah. Naam. Ko Allah jeyi men. Naam. Ɓe ñiiɓi e ɗum ɗon. Juulugol waktuuji ɗin, ɓe wakkili e ɗum ɗon. Naam. Ɓe ñiiɓi e goonga on. Naam. Kulol alaa e maɓɓe ñande janngo. Ɓe sunoytaako. Jaaraama. Allah daali. Jaaraama. Ulaa'ika ashaabul janna. Machallah. Ko ɓen woni yimɓe aljanna ɓen. Machallah. Ɓen ɗon khaalidiina fiihaa. Ko ton ɓe heddotoo. Ɗum ɗo woni njoddi ko Allah yoɓata ɓe sabu kon ko ɓe wonno e waɗde ka aduna. Inchallah. Yo Allah on tawnu en e maɓɓe. Yo Allah tawnu en e maɓɓe. Inchallah, inchallah. E ko ɗum si tawi tawna julɓe ɓen fow. Naam. Tawna jentiiɓe ɓen fow. Ko ɗum si hadiise mo Sufyaan Naam. bun Abdullahi As-Saqafi. O wi'i, qultu ya Rasulallah, Naam. qul li amal, qul li fil islami qawlan Naam. la as'alu anhu ahadan ba'daka. Allahu akbar. Oɗo Sufyaan bun Abdullahi Saqafi. Naam. O ari o inni, ya Rasulallah, yeetin e lislaamu konngol. Naam. Ngarangol mi landotaako goɗɗo hannde kadi. Naam. Nulaaɗo maaki, qul amantu billahi summa istaqim. Allahu akbar. Wi mi gomɗinii Allah, ñiiɓaa non ɗon. Allahu akbar. Hey, istiqaama no ɓuri wali. Few. Ɗum wanaa gootum. Few. Aaden jogiiɗo istiqaama no ɓuri wali. Few. Kono yimɓe ɓe nganndaa kamɓe sikkude alaa ko ɓuri wonde wali. Pellet. Haray alaa ko ɓuri wali. Ɗum ɗon pellet. Koye waɗ ɗon. Haray koye nganndu. E ɗum ɗon Seex. Awa, Oustaz, haray on weltanaama, on jarnaama fota. Haray leer men on yoni. Haray numéro on ko 622 83 46 46. Haray tigi tigi on yo ɓe watta yila kisan, ɓe seeno. Haray hiɓe waawi noddude oɗo numéro. Haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe ka Radio City FM. Haray kadi neene men Khadija no weltanii ɓe. Haray tigi tigi on yo Allahu on newnan en ko ko tori ɗon ɗo. Haray woɓɓe seenike tawo, inchallah, haray ɓe maaki non, hiɓe yottinande en ɗo ko ɓe nulaa kon, publicité ji ɗin taw no arde, inchallah, haray hiɗe wi'a ɓe ko tooli maɓɓe, inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray ka laawol kisal hiɗon weltana. Haray on fof mooɗon hiɗon weltana, ɗon jarna. Hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Haray tigi tigi on, on nani ko Oustaz Mouhamadou Lamine yewti en kon. Haray on fof kadi meɗen weltani on. Haray hajja men honno Ijjatu no ɗo, jaaja men Ijjatu Diallo e honno e Monsieur Bari. Haray e jaaja koto men kadi Amadou Ba, e jaaja men kadi Mariama Ba, e koto men Mouhamadou Ousmane, e koto men Ramadan Moubarak, e koto men kadi Ramadan Moubarak, koto men Ceerno Diallo, e jaaja men Ijjatu Ba. Haray ɓee ɗoo fof no winndani Oustaz, woɓɓe no winndi honno ko goonga mon. Oustaz, mi weltanike on, wano koto men honno Balde, ɓee ɗoo ɓe winndani on machallah, wano koto men Abdourahmane Diallo, ɓe winndani on machallah, haray wano koto men honno Abdoul honno Sow, ɓe winndani on amin. Haray wano koto men Alpha Yaya Ba, hiɓe suivre on en direct kamɓe kadi, e koto men kadi Diallo, ɓee ɗoo kañum kadi weltanike on, e jaaja men kadi Ummu Cissé, ɓee ɗoo kadi ɓe winndani en subhanallah. Haray e ko yewtuɗon kon, haray e koto men kadi Diallo toujours, kamɓe kadi ɓe winndani on honno ya Allahu, ya Allahu on yaafo en. E koto men kadi Abou Daouda Siddiq Diallo, ɓe winndani en barakallahu fikum ya oustaz. Haray wano jaaja men Ummu Cissé kadi ɓe winndani en Allahu akbar. Jaaja men kañum kadi Adama mo Ousmane Diallo ɓe winndani en amin. Haray jaaja men Ousmane Cissé kañum kadi ɓe winndani en amin. Koto men Wuri Diallo, kamɓe kadi ɓe winndani on amin. Haray ɓee ɗoo fof no weltani on, no du'ani on oustaz. Alhamdulillah. Haray mi waawataa wonde mi feññinanaali on ɗum ɗoo. Haa hewti noon kadi ɓeya musiɓɓe men ɓe Angleterre ɓe maako ɗon ɗaa. Naam. Ɓen ɗon kadi du'anee ɓe, weltanoɗon ɓe. Haray weltanoɗon ɓe fof oustaz. Naam, miɗo waawi ɓe weltanaade si arten ka radio inchallah. Naam. Jazahumullahu anna khair. Naam. En weltani ɓe, en weltani oustaz en seeniiɓe ɓen. Naam. Seeniiɓe ɗoo ɓen kadi ɗe weltani ɓe. Inchallah, ka laawol kisal. Woni kon. Ka laawol kisal, yo Allah wallu ɓe. Inchallah. Okkora en fof no waɗen aduna e laakhara. Inchallah. Heɗiiɓe ɓen fof kadi yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah. Ɓe Jannatul Firdaus. Haray ko ɗum waɗɗen, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Oustaz o weltanaama, on jarnaama fota. Haray on nani ko ɓe maake ɗon kadi fii jaɓɓagol hajjunkooɓe ɓen. Haray en nani, jooni non haray ɗen artude ka radio, haray wonnooɓe noddude ɓen, haray fuɗɗoɗen wernugol ɓee ɗon oustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, ko homɓe wonɓe on to? Ko Yunus Diallo wonɗo Binturaya. Koto amen Yunusa, yo Allah waɗu jikku mon on jikku annabi Yunusa, naam. Amin. Naam. Ko lande ɗiɗi mi mari ɗon. Naam. Si goɗɗo yiidii e sonna mum, tawi jooni non o loototaako longal. Ɓe lootaaki kan longal. Woni ɓe loototaako fayde few jooni am, min mi faala landorde non. Iye. Naam. Parce que masalan jooni fano ko min woni gaa. Naam. Si min jannudini woɓɓe goo ara e landoo min, a jannay neeniraaɓe goo ara ɓe janndiino moƴƴa, landoɗaa ɓe fii longal hara ɓe anndaa, ɗum ɗon holli fayde ɓe alaa no lootaade ara. Allahu akbar, no yurmi, naam. Naam. Si woniri non jooni nder kon ko ɓe yiidinoo ɗon, si ɓe hara hiɓe juulude non, jooni non kamɓe ɓe wowtaano lootagol, hara ɓe anndaano jooni lootete. Ko ɓe juuli hakkunde ɗon, ɗum ɗon ko honno woniri haray? Si tawii Allah jaɓii ɗum ɗon, ma si tawii julde maɓɓe nden no selli ɗon, ma haray nde sellaali ɗon. Ko ɗum ɗon, ɗum Jooni accee ngal ɗoo jaabe taw. Naam, Oustaz. E jooni, e jazahumullahu anna khayran. Naam. Si tawii ɓee tigi anndaano, ɓe waawataa, ɓe anndaano, e nder kon ko ɓe yiidi ɗon, no selli ken. Na, inchallah. Ah, haray ella wo alaa. Problème. Ɓay hari ɓe anndaa. Ɓay hari ɓe anndaa. Jooni ɓay ɓe anndi non, ko ɓe gollitir. Ko ɓe to ɓe jannga ɓe faama. Ko ɗum wi'i ɓe gollitira. Naam, Cheikh. Islam e jubbu ma qabla. Naam. Naam. Si goɗɗo sike longal kadi haa hakkunde. Hara onon jooni so looti hakkunde goɗɗe o salliginoke haa timmi. E henndu yaltira mo ɗon non jooni. O fuɗɗitoto salligagol ngol tun, kaa o fuɗɗitoto no lootugol hakkunde koyɗe on fow à zéro? Ɗon hara e nder ko o loototoo longal ngal kon henndu fuutii mo. Naam. Ok, jooni haray ko honno o kontinirta? Ko ɗum lanndal ngal ka? Hakaza. Ok, jooni jente ka radio, inchallah. E ɗon. Naam. Wonaa ko metti fii. Si tawii woni hawri ɗum ɗon fewndo ka gaynata ɗon. Naam. Henndu yaltirii mo. Naam. Ɗon on haray. Wonaa ɗon haray lootagol lonngal ngal yowondiraa e ittugol henndu maa e anngal ittugol henndu. Kaa haray ɗon ko ɗum ɗon si tawii no yowondiri ka salligi. Ka salligi. On jaaraama fotaare woɓɓe goo kadi seenike wernen ɓe. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Muhammad Bari wonɗo Afiya. Naam, ko tooli mooɗon meɗen jenti on. Haray men, mi jarni on foti e mawdu on. Inchallah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗan on joddi aljanna. Amin, amin, amin. Waɗan en fow. Eɗen weltani waɗi, yani yewtirgol fii yo goɗɗo weltano ɗum. Few. Yewtirgol fii yo faalaaɓe jaɓude ɓe jaɓu. Naam. Wano non Oustaz Abdourahmane Kosa ɓen non kadi ko jooni men wayri ɓe heɗaade haray on fow hiɗon jarna, hiɗon weltana ko mi Inchallah. E wasiyotooɗon karamoko en. Naam. Ko yo ɓe ɓey. Anndu Allahu subhanahu wa ta'ala on himo moƴƴinan en ko honto rewreten, ko honɗum duwaɗen waɗde. Naam, Oustaz. Seex. Naam. Ɗiɗi yewtuɗen naane fof ko sababuuji waɗayɗi oo tigi naata aljanna. Naam. Kaka dariɗen naane, kaka fii wonugol istiqaama, wono ñiiɓugol e sunna, qaala Allahu, qaala Rasul, ñiiɓugol e ɗum ɗon. Naam. Saloo jokkude ko wanaa ɗum. Ko ella. Yo yimɓe ɓe ngaccu. Ko ɗum addi ɗi bid'aaji. Yo ɓe terto ɗi bid'aaji. Ɓe jokka qaala Allahu, qaala Rasul. Naam. Defte yewtuɗe goonga ɓen. Wanaa goɗɗo ƴettugol mantugol goɗɗo. Acca Muhammad e sahaabaaɓe mum ɓen. On jaaraama. Acca qaala Allahu, qaala Rasul. On jaaraama, Oustaz. Ɗen defte. Yo ɓe watta yiili. Wanaa defte fii mantoore. Inchallah. Déjà, Oustaz, ɓe wonɓe e jaɓɓaade hajjunkooɓe ɗo, ɓen buy ko ɓe watta kon ɓe tippa e deftere. Fow ɓe tippa e deftere. Few. Fop alaa ko ɓe alaa e waɗde. Ɗo no yurmi haa feƴƴiti, Oustaz. Haa ka jombente. Ɓee ɗo, ko ɓe maaki en ɓeydi fii ka hajjanke. Eɗen jokkondiri ɗo jombente on no arde. Inchallah. En ɓeyday. Inchallah. En yewtay fii ɗum moƴƴa. Inchallah. Piiji wonaaɗi e waɗeede leydi ndin e jombente. Inchallah. No hulɓini. En aroyay. Inchallah. Yewtere fii muɗum. Inchallah. Haa ɓe tawa hay fii hajjanke fof memaama. Inchallah. Si Allah jaɓiri sabu Nulaaɗo. On jaaraama, Oustaz. Ella on fof kala ko woniri e Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Woɓɓe seenike ɗe wernuɓe ɓe. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ko wonɓe Dabou Ba, Alpha Omar Ba, ko laddotooɗo fii ko jowiti e baŋŋe jaɓugol ɗaburu, ko honno diwirte fii ka, ko waɗetee ka sunna. Haray mi yiyay ɗo piiji buy, Naam. Winnidira woɓɓe fii didugol ɗaburu on, ko ɗum tan quoi. Naam, fii didugol qaburu, jasa qaburu. Naam, naam. Awa, awa, Oustaz en nanii ɓe jaabaade on. Naam, Oustaz. Cheikh. Naam. Aleykum salam. Wiyeteeɓe affaire qabru, asugol qabru. Naam. Ko façon ɗiɗi. Naam. Ko asugol qabru ko innetee shaq. Seekugol. Seeku, asugol tun seeka. Naam. Ɗum ko Alyahuuda e Nasaara. Naam. Lahad. Ɗum ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki, al shaq li ghayrina. Naam. Al lahadu lana, al shaqqu li ghayrina. Naam. Waɗugol lahad, asa qabru on, waɗa laadi. Ko ɗum ɗo woni sunna on. Ko ɗum woni laadi, ko honno laadi waɗirte, Oustaz, woɓɓe no jenti. No waɗirte ko asugol. Naam. Ka senngo funnaange. Waɗa ɗon luuro, ka o tigi waalo. Waalo. Naam. Ko non julɗo asirante qabru mum, Naam. si tawi woni wana fetere no newi Naam. asugol ngol. Naam. Si tawi non newaaki, ko ko woni e newaade ɗa kadi, ɗum kadi ella alaa? Si newaaki, ella o alaa. Inchallah, inchallah. Haray ko si no newi. On jaaraama, Si newike, Nulaaɗo maaki ko ɗum ɗo woni sunna on. On jaaraama. Ko non wona waɗeede. Kono woɓɓe ɓe, ɗum ko si tawi woni ko kummaluujo tun, waɗante ɗum. Waɗante ɗum. Waɗiti kon fof, ko asugol ni na ni tun wallina. Inchallah, inchallah. Haray maɓɓe no haana teddineede. Ɓen no haana teddineede. No woniri. Ɓe wowlay ka qabru, ɓe daro e hoore qabruuji. Allahu akbar. Ɗum kadi wattaake. Ɗum en aroyay fii telen ma qabru yeeso. On jaaraama. Nden yewtere. On jaaraama. Parce que wonaa ɗum ɗo yowitii ɗo. On jaaraama. Ko sabuuji naatayɗi aljanna ɗi. Inchallah. Ko ɗin wonɗen e mun ɗo. Inchallah. Si Allah jaɓi, ko ɓe lanndi ɗo, ko mi ɓeydoyay ka fii. Inchallah. Telen ma si arii ko honno qabru asirte. Ɗum ɗon no haani fota, Oustaz, no haani ka ɗum ɗo yewte moƴƴa. Naam. Ɓayru ko ɗo kadi rewrete yahay ka aljanna. Inchallah. Kaka qabru ɗo wona e rewrede. Ko ɗon woni laawol ngol. Ɗo kadi si laawol ngol moƴƴi. Naam. Ko watte ɗon ko moƴƴi. Naam. Tentinii si on tigi wattinaama ko hikkata ɗon kon. Naam. Woɓɓe no hikka ɗon ko haanaaka hikkaade few. Allahu akbar, Allahu. Haray tigi tigi on ɗum fof ko haan ɗum wattande yila. Ɗum ɗon fof ko Haray on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on, musiɓɓe ɓen hiɗen habbi yo ɓe noddu. haray ko oɗo numéro ɓe noddata. Haray tigi tigi on o weltanaama Oustaz, haray kontinane e maako on, haa woɓɓe goo kadi seeno wernan ɓe, inchallah. Cheikh, no maakirɗen non, Naam. sababuuji ɗin, e istiqaama ñiiɓugol ngol. Naam. No sababu jeetataɓo on, Naam. talabul ilmi ko ɗaɓɓugol ganndal. Alhamdulillah. Ɗaɓɓugol ganndal ko laawol naatirɗun aljanna. On jaaraama. Yo yimɓe janngu. On jaaraama. Si tawii al ilmu qabla al qawli wal amal. Pellet ɗum. Ko ganndal ngal attii konngol e golle. Pellet. Woɓɓe ɓen immoto tun wi'e ko nii wiiraa, ko nii diina wiiri, ko nii wiiri. Koko ɗum attaaki kon. Ukki en, ukki on no, jama on ka ɓe ukki ɗon, ka ɓe duwano ka ukki jama on ka ɓe ukki ɗon. Pellet. Goɗɗo haɓɓo waajoto o jannga. Few. O haɓɓa yewta e affaire diina o faama. Few. O annda. Ko ɗum heɓi e Oustaz, yo yimɓe Awa kadi seede ko goonga mon Oustaz, naam, jama on no wedditingol janngugol moƴƴa. Jama on no wedditi Hannde o yiyay ɗo mo janngataa Qur'aan, mo janngataa defte, mo janngataa haa jaaka, haray woɓɓe seenike wernen ɓe. Naam Oustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Yunusa arti. Naam, naam, ko tooli mon? Ko woɓɓe lanndii men kadi. Naam. Won si tawi haɓɓugol juuɗe ngol. Si tawi on tigi haɓɓaali, won si tawi bonnay julde nde maa si bonnataa. Naam. On geli keɗon, naam, Oustaz, on nanii ko ɓe maaki kon? Yeeto ɗen ɓe. Naam. Wona juuɗe ɗen, juuɗe ɗen wona haɓɓeteeɗe. Naam. Ko jogagol ka daande junngo, fawa ka ɓernde. On jaaraama. Haa hannde Nulaaɗo accitaali junngo. Juuli. Juuli. Few. Ɗum ɗon ko sunna mu'akkad. Naam. Nulaaɗo juulaali haa hannde, ɓe ronki waɗde ni. On jaaraama. Si ɓe yettude yo ɓe ndaaru hay ka deftere Allah nden tippi to fop. Ma yahuɓe hajju fop, si ari yo seedito. Naam. Ton fop ko ɗum watte. On jaaraama. Ɓen watta si wonaa ko Nulaaɗo wi'i. On jaaraama. Telemma ka sunna. Waɗ juulugol ngol ko waɗugol qabdu woni julde nde. On jaaraama. Si o tigi waɗaali, o waɗaali ko Nelaaɗo wi'i. Naam. Wi'aaka non julde makko nden boni. Naam, kono o woopondiri e Nelaaɗo. Kono o waɗaali ko Nulaaɗo waɗi kon. Few, few. Telemma ɗon, wi'aaka julde makko nden boni. Naam. Kono haray o woopondiri e Nelaaɗo dey. Few. On jaaraama. Yo accutugol juuɗe juula. Woɓɓe ɓen sali fes. Inni men watta. Ko ɗum non no hulɓini dey. Nelaaɗo waɗa huunde, inna an a waɗata. Ɗum no hulɓini dey, Oustaz. Moƴƴa fes. On jaaraama albarka. Woɓɓe goo kadi seenike. Naam. Hiɗe wernude ɓe. Kono julde nden boni. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe on to? Naam, Cheikh Alpha Marɗam. Lanndal ngal ko on ɗum woni ko tawgol no bonni goɗɗo. Jooni, exemple, ko waawata yawde ruttol makko tawa no satti seeɗa. Naam. Wano ko yowitee baŋŋe ino hara on tigi no neesi jooni. Ko honno on tigi ɓernata ɗum? Naam, haray ɗon kadi Oustaz en no jaabaade on ɗon, naam. Si o tigi Naam. ninsi, o waawata yawde inna oya. Miɗo bonnuma. Ɗum memmina kadi fitina goo. Memmina fitina goo. Naam. Ko yo o moƴƴo e makko. Naam. A faami? Si tawi ɓe ɗumannike, O maakino ɗum ɗo, o welno e makko, inna, "Hee, a dey ko yo yaafondir bakkatuuji ɗin. Kala ko mi bonni o yaafe. Kala ko mi bonni yaafe, ono kadi. Yandi ko mi bonnuɗo mi o yaafe, ko mi bonni o yaafane la." Naam. On maakanino en ɗo, Oustaz. Problème ñawndirtaake problème. Voilà. Ñawndirtaake problème. Ɗum ɗon o, wonaa ya yahu yet inna o tigi. Awa. Miɗo wonduno e ɓeyngu ma. Miɗo wonduno e ɓeyngu ma. Naam, hara on tigi wondata e moƴƴere hannde kadi. Yo o tigi toro Allah. O woɗɗo. On jaaraama. On fes. On jaaraama. O ninsa, o aana, o maapo. O aana, o maapo. Naam. O Allah yi'ana mo ɗum ɗon. O toro oya bon yaafuyeeji. O annda si ko diina kan gollitirtenoo ɗum ko o waretonooɗo. Naam. O toro Allah. He, yaafuye, en torondiri yaafuye. Inchallah. Boneeji ɗin ko en torondiri. Mi torike ma min on ɗo. Kala ko mi bonni on yandi yaafane la, mi torike on sabi Allah. Inchallah. O tigi wi'a awa mi yaafike. O fanka. O fewta Allah, o toro mo. O ninsa. On faami? Njaaraama. Ɗum ɗon no jeyaa e laaɓugol tuubuubuyee. Sika ka jawdi kadi, si tawi adda e problème, o eto o jonnita oya jawdi makko ndi. Hay so o feññinaali ko kanko wujjuno. O eto on ɗum ɗon kadi, si tawi maa ko kanko jattuno. Naam. Naam, si tawi adda e problème. Si adda e problème, o eto o jonnita. Naam, si addata problème. Naam. O eto o wowlanamo ɓe moƴƴina. Naam. Yo ɓe eto non ɓe moƴƴina gaa dey. Ko ɗum ɗon dey. Ko satti o, ko satti. Si tawi ko ɓe sottinoyto, ko si ɓe etike ɓe waɗi ɗum ɗon, ko ɗum maakanno ɗon en ɗo ko feƴƴuno. Ɗum Nulaaɗo maaki. On jaaraama, Oustaz. Qul khayran aw liyasmut. Naam. Wowlu ko moƴƴi. A faami? So wanaa ɗum, deƴƴu, wata wowlu ko boni dey. On jaaraama. Ɗum ɗon, aray ko ɗum ɓe watta yiide. Ko boni ko moƴƴinirtaake tuubuubuyeeji. Moƴƴinirtaake tuubuubuyeeji. On jaaraama, Albarka. Haray ko ɗum ɗon yeetiɗen. On jaaraama, haray on weltanaama e o question mon ɗo kadi. Naam. Haray tigi tigi on ko ɗum waɗi questionji ɗin. Haray musiɓɓe ɓen ko ɓe addata kon tigi tigi on hiɗen weltanii ɓe, naam, hiɗen du'anii ɓe kadi. Haray tigi tigi on en weltanike ɓe moƴƴa. Yo Allah on en fow e men yo waɗan en joddi aljanna. Naam, Oustaz, haray continue en ɗon. Naam. O ɗaɓɓugol ganndal ko laawol aljanna. Pellet. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. E hadiisa mo Abu Hurayra filli. "Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ilal janna." Allahu akbar. Kala yahuɗo, o seli, o ɗaɓɓi ganndal, Allahu lanɗo gooto on newinanii mo laawol aljanna. Pellet ɗum. Allah newinanii mo laawol aljanna. Pellet ɗum. Yo Allah waɗan en. Ko non ɓe maaki kadi. "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi, naam, yatluna kitaballah, naam, wa yatadarasuna baynahum, naam, illa nazalat alayhimus sakina." Inchallah. La ilaha illallah. Wa ghashiyat-humur rahma. Naam. Wa haffathumul malaika. Naam. Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Naam. Wa man batta'a bihi amaluhu, lam yusri' bihi nasabuhu. Allahu akbar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, mooɓondirta e juulirde, e juulirdaaji Allah ɗin. Naam. Julɓe ɓe, haray ɓe jannga deftere Allah nden. Naam. Ɓe jannga nde hakkunde maɓɓe, ɓe rewtonoo nde hakkunde maɓɓe. Ko ɗum si juulirde nden, ko ɗum waɗana. Pellet. Wona ɗum. Salaamu aleykum, hawtindiren e futuro e geeƴe. Hikka ndungu on ɗo fof ko en hawtindir. Ɗum hawtindire wattaake. Tun haɓane. Ko si ɗan saajude si hawtindire. Ayi. Jooni dalil heɓi o heɓaaki o yo hawtindire. Yo hawtindire. Haray ko hawtindirgol ko hawtindira. Ɗum no yurmi. A juulirde ɗen fewndo ndungu on ɗo ko ɗum tun heɓi ɗan ƴawi yo hawtindire. Ko non tun ɓe watta janngetaake deftere Allah ɓe hettataako. Nokkeeli goo hay ɗan ƴawa kono ɓerɗe maɓɓe non no ƴawi ka hawjere. Naam. Non woni. Awa si tawi woni woɓɓe seenike wernde ɓe, Oustaz. Awa. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko Yunusa bin Siraya kadi. Naam, Cheikh Yunusa, meɗen weltani on, naam. Awa, si goɗɗo ari ka hawtugol ɗon, ka geeƴe, o tawa ɓe juulude geeƴe on, o juulaali futuro on. Naam. Ko honno o tawtirta ɓe ɗon? Ko honno o wonno e waɗde haa o perdi juulugol futuro, yo anndu so perdi ɗum, o perdi ko ɗuuɗi dey. On anndi si ko avion o jaɓata, avion on acca mo? Kono no hara won no waawa wonde sababuuji goo, so tigi ari ɗum ɗon non ko honno o gerdata jooni? Ɗum yo Allah dandu on, ɗum danda en. Inchallah, haray ɓe jaabande on, Oustaz. Jooni, si tawi o tigi ari, naam, o tawi no hawtindirede, ɓe juuli futuro, ɓe juulde geeƴe on. Kanko kadi, ko yo o jokku futuro on. Naam. Futuro ko tati, geeƴe ko nayi. Naam. Si o salmini, o jokkitoo ɓe, o tawta ɓe. Ka o tawi ɓe wo, naam, o jokkida e maɓɓe, si imaamu on salmini, naam, o immo o watta darɗe hedditiiɗe ɗen kan kadi. Inchallah. Haray ko non o gerdirta. Jaaraama ɗon, haray tigi tigi on hiɗo wi'a mo gogo taw, yo eto taw hara o perdaali ɗiɗo waqutuuji ka juulirde. Perdugol waqutuuji ɗin ka juulirde ɗum ko problème. Problème. Ɗum na moƴƴere, ɗum na jam, ɗum na kisal. Jama on yo accu ɗum. Ɓayri si ko avion, hiɗen anndi ngal alaa e accude yimɓe ɓen. Haray tigi tigi on jama yo watta ilay ɗi waqutuuji, Oustaz. Si tawi non ɓay haɗeede hatta waɗde, si ari waɗde ko maaku ɗon ɗo kon, haray ko yo on tigi wonɗa o juula futuro on haa gasa. Après o arta non o tawta ɓe, haray ko mankunoo kon o timmintina. On jaaraama, Oustaz. Haray ko non o gerdirta. On jaaraama, albarka. Ah, Cheikh. Ko non e moɓondirta e juulirde. Naam. Yimɓe Allah, eɓe jannga deftere Allah nden, ɓe rewto hakkunde maɓɓe. Naam. So wanaa ko ɓuttu. Naam. Jippoto ka leydi ɗon. Allahu akbar. En anndi jaka ɓuttuuji ɗi ngon e jippike ka leydi o, si julɓe janngi Qur'aana on ka juulirde, ɓe rewtike ɗon. Few, few. Ɓe waajondiri. Few. Ko non kañum kadi malaa'ika huunday ɓe, Allah lanɗo gooto on anndita ɓe. Naam. Ka makko. Naam. Kala mo golle mum ɗen boni. Naam. Leñol mum makko waawataa moƴƴitinde golle makko ɗen. Naam. Inchallah. Haray woɓɓe goo seenike hiɗe wernude ɓe, inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Diallo Mamadou Samba, taxi man kedi. Naam, ko tooli mooɗon. Yo Allah waɗu jikku mon on jikku Muhammad. Naam. Amin. Bon, mi faala ko e yettude lan ka seeɗa expliqué no mi wona ka suɓɓindirgol julde. Na? No woodi ko ɓano, min mi yiyay wano juulirɓe buy wano mawɓe buy tawtaare kadi ko jannguɓe kadi Qur'aana te kono no ɓe fiɓindirta kadi juuɗe. Hatta juulon ɓaawo maɓɓe. Fiɓindirta kadi juuɗe. Ko ɗum faala tigi tigi ko yo explique ko ɗum kadi moƴƴa moƴƴa kadi tawa ko fina men faamina kadi moƴƴa ɓay ko moƴƴi ko ɓuri moƴƴude. Ni hatta juulon ɓaawo maɓɓe. Jooni non Oustaz en no jaabaade on. Naam, Oustaz. E yeetoɗen ɓe. Naam. Alqabdu wal irsal. Haa hannde Nulaaɗo waɗaali irsal, ɓe accitaali junngo. Naam, ɓe juuli. Ɓe juuli. Naam, jaaraama. Imam Malik wona ɗo wiyete, yo ɓe ndaaru mo watta Malik. Naam. Haa hannde Imam Malik accitaali junngo juuligoy. Naam. Sako in ko menen ko men Maalikiyankooɓe, ko ɗum waɗi si men waɗde. Wonaa Imam Malik waɗi ɗum dey. Few, ɓe tooña woni, fes, ɓe tooña ɓe woni fes. Fes. Few. Ngo ko tooñe. Ɗum ɗon ko tooñe. Tooñe le no harmi. Jooni non. Az-zulmu zulumaatu yawmal qiyaama. Accitooɓe juuɗe men. Naam. E waɗooɓe juuɗe ɗen ka ɓernde. Si yeetike ma fow no fota. Oɗa timmini ko Nelaaɗo waɗi kon, oɗa no mankini. Kono non ella o alaa. Mankinɗo on no waawa jolnude timminɗo on. Jaaraama. Manki wonɗo yeeso so acciti junngo. Wonɗo ɓaawo si tawi no waɗi qabdu no juula ɓaawo makko. Inchallah. Ella o alaa. On jaaraama. Ɓe fow ko ɓe julɓe. On faami? Waɗugol juuɗe ɗen ka ɓernde, wonaa farilla, ko sunna. Sunna on, si tawi woni a waɗaali, wonata wondema bonni farilla on. On jaaraama. On faami? On jaaraama. Bonnata farilla on. On jaaraama. Oɗa, so acciti junngo ngo, o juuliraali, o waɗaali ka ɓernde. Naam. Haray wonaa wondema fii si tawi woni julde makko nden boni. Haray ko woni tun o mankini ko Nulaaɗo waɗi kon. On jaaraama. Kono haray julde nden bonaali. On jaaraama, juule e ɓaawo makko kadi haray ella alaa. On jaaraama, Oustaz, haray ko ɗo wonɗen e hattude. Haray tigi tigi on ɗo o maakanay adresse mon on. Naam. Fii yo yimɓe ɓe waaw on faamude ɓayri ɗo maaku mon on ɗo no labaa, kono tan on no raɓɓiɗi. Alhamdulillah. On waawataa maakude ɗo fow. Alhamdulillah. Buy kadi no faalaa lanndaade. Hay ɓe ka extérieur to ɓe faalaa lanndaade. Naam. Jooni non haray on jonnay ɓe numéro mon on. Naam. Ɓaawo nde mi jonni ɓe numéro an on. Naam. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo. Numéro on ko 664 33 06 56. Ko oo ɗoo numéro woni ka réseaux sociaux ji fow majji. Orange on ko 628 08 87 07. Jonnee ɓe numéro mon on, haray waynondiren ɗoo, ɓe noddoya on, inchallah. Ko Mouhammadul Amin Ibn Abdul Aziz Ba, naam, jibinaaɗo Kaytunte Ba, Kuliya Labe. Inchallah. Haray wonɗo Conakry ɗo numéro an on, naam, haray ko 622 21 11 98. Inchallah. Haray ko ɗum wonata numéro an on. Inchallah. Kala jiɓoyɗo on no waawi noddude. Inchallah. Toujours numéro radio on. Inchallah. En anndintinino ɓe. Inchallah. Ko 622 83 46 46. Naam, on jaaraama fota, albarka Oustaz, haray. 88.1. Waɗane en du'a. Inchallahu. Haray ko ɗum e hannde woni yewtere nde. Inchallah. Inchallah, yontere hannde kadi, si Allah jaɓi. En tori Oustaz yaafe, haray yontere hannde. Naam. Ko Oustaz Abdoulaye Bruxelles marɗen ɗo, en yejjitino hollugol haray ko teddungal jamaa on. Naam. Haray ko tooli maɓɓe, hiɗen wondi e Oustaz Abdoulaye Bruxelles. Yontere hannde, inchallah. Haray ko teddungal e mon. Faalaaɗo anndude Oustaz Abdoulaye Bruxelles o, naam, yo naatu ka laawol kisal, naam, o ndaara ɓe ɗon, hiɓe ɗon. Haray kadi ko teddungal e meɗen, naam, ko kamɓe waɗata bayaana on ɗo ka mosquée Turquie en ɓe ɓen ɗo, IDF e alarba. Awa. Inchallah. Du'a, waɗne en du'a, Oustaz. Yo Allah lanɗo gooto on yoɓu heɗiiɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude. Amin. Yo Allah lanɗo gooto waɗu barke e directeur radio on, amin, radio on. Amin. E gollooɓe ka radio. Amin. Yo Allah waɗu barke e meɗen. Amin. Okka en e moƴƴere nden. Inchallah. Yo Allah lanɗo gooto waɗu barke e heɗiiɓe ɓen. Inchallah. Heɗiiɓe ɓen fof, ya Rabbi. Inchallah. Yo Allah yeɗu ɓe aljanna. Inchallah. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhira. Inchallah. Jokkira en sunna, jokkina en sunna Nelaaɗo. Amin, amin. Okkora en laawinaade e ɗen aljanna. Amin, amin. Yeɗa en jannato firdaws. Amin, amin. Barke ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. On jaaraama.